Rasma dihita saluhuna songon ni namangihuton sian live streaming. Adorang tabuka permingguota taparade madirita di nganatabe martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habang sana tibu jala namar mulia, jala akka rabu ni pahayan na manggohi bagas curo. Jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masijoan manasida songonon, nabadia do Jehovah Zebaut, guk hamulion na liat portibion. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale debata si tulusada, debata ama, anak dohot tod di parbadia, namadok mauliate mahami tuho, ala di topa, di balua, jala di parbadia iho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Say ramoti mahami di bagasan parmaran, dohot pangujunan, apuli mahami uju marsak, pahehe mahami uju tigang, jala togu-togu hami di hasusudani, bohal nami tuharajaonmu na di banua gijangi.
Asa diisi pujian nami ho, marhite-hite roha dohot hata naib baru. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik di debata, ima dibuat sian konfesi HKBP Biddu 2 hasi tolu sadaun ni debata. Taha porsiai jala taha tidak kodo, sadado debatata jala huhut si tolu sadado, ima debata ama, debata anak, debata todi parbadia. Na ditubuhon amaido anakna sian hadirion nasad diri, sian mulani mulana rodi saliling ni lelingna madok suang songon amai na somar mula na somar ujung suang songonido anaki suang songoni musedo na somar mula jalana somar ujung do todi parbadia ima na borhat sian debata dohot anak nai. Marhite podaon taalo jala tatulak do pangatusion namadok holat sada do debata manang maha esa di bagasan pangatusion na mga rajumi na tumoru do anaki dohot di isian amai. Taalo do huhut poda namadok ia hadirion ni situlusada ima debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot ina todi parbadia. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lao mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata say parbugu imahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Mare dehita. Oh
Tatopoti madosata di hadapan ni debata, mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna, asa mangulu ibana. Ido dipangido roham, alani i ubahit dipangido hami. Saya sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pergugui mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tu au, hamu akan naluja jalan asorat. Hupasonak pe hamu. Buak kamu ma augaku tu hamu. Guru hok kamu ma sianau, ay nalabo doau, jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labo do augangku jalan neang do dohot hupak porsaton. Hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Marede hita. Tabigima hata ni debata epistel di mingguta sadarion imana dienet sian sada Yohanes 5 mamuka sian ayat sia sahatsu 10 tolu tajahama margati soring ia panidangion sian jolma tajalodo alai sumurung do panidangion nasian debata ai panidangion nasian debata don nahut hina tidakon na taringot tu anak nai.
jala odo padidangioni, naung di basa-basahon debata do tuhita hanguluan saliling-lilingna, jala di bagasan anakna do hanguluani. Rapita ubahem na husurat aka itu hamu akan na borsea diguarni anak ni debata naing boton muna naung dihamudo hanguluan nasa liling-lilingna ido sahatna martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upea pesa. Amen. Marede. Hati dakon ma hapor siaw tai songon nanahina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap ma hitamado au porsea di peta jahuba ido ama pargugu na sohatu dosa na tumo palangit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nakabigabiat seto di perbadia at dorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di haupina silang na tuat tu banotoru dung ditano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surko lau hudul di siamuni debata jahuba amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tanaon manguhumi halak na mangulu dot na mate au persea ditondi perbadia jalado sada huria nabadia huria hatopan hal Kristen akan dot sesani dosa dot katai naon dot mulak mangulu sugut daging ni halak naon mate dot dihanguluan la sorasu. Amin. Tabigi paduan suara. Tabigi tikting namasa di mingguta sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 26 Mei 2024. Naparjulo Goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion Minggu Trinitatis hasitulu sadaon ni debata. Topik minggu nabadia do Jehovah Sebaot. Napaduahon
Family Gathering Kor Ama HKBP Sutoyo Sabtu Minggu 25-26 Mei 2024 Kor Ama Huriyah HKBP Sutoyo Patupahon Family Gathering Maringanan di Villa Adiaksa Puncak. Napatuluhon pendaftaran pelajar studi khusus mulai sedarion Minggu 26 Mei 2024 Huriata membuka pendaftaran pelajar studi khusus tu ruas ni HKBP Sutoyo naung marumur 20 tahun tu Gijang. Batas pendaftaran sahat tu Minggu 7 Juli 2024. Napaupaton pertukaran mimbar PGIW Jakarta Minggu 26 Mei 2024 PGIW Jakarta Patupahon pertukaran pelayan firman pertukaran mimbar khusus di jam 10 WIB. Nama kubasi di HKBP Sutoyo jam 10 WIB Pendeta Posawato Juluku Sian Gereja Niha Kareso Protestan Indonesia GNKPI. Pendeta Estu Gatoro, Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Makobasi di Pauk Jemaat Perdana Kusuma, Bekasi. Napalimahon, ibadah syukuran Inahana HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sesuai dengan program kerja Inahana HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Hamis yang pengurus Inahana HKBP Distrik 8 naik patupahon ibadah syukuran Ima di Are tanggal Selasa 20 Mei 2024 registrasi jam sia 1 jam sia 50 WIB ibadah syukuran jam 10 sampai dengan selesai inganan sopo marpingkir narahubung Nonya Mary Tampu Bolon Borussia Haan tercatat Oya disosoi tu Inahana HKBP Sutoyo asaro madohoti ibadah syukurani napaonopon partangyangan sektor Kamis 30 Mei 2024 Minggu palimaho di bulan Mei 2024 patupaon ni hurianta do partangyangan sektor maringana di gereja mulai jam 10 sia 30 WIB dohot live streaming disosoi tu ruas asaro madohoti partangyangan sektori di hari Jumat 31 Mei 2024 partangyangan sektor perserahan gabung dohot paduan suara ama agape HKBP Sutoyo nama jabui partangyangan i keluarga calon situa J Sigalingging Boru Abarita mulai jam 10 sia 30 WIB maringanan di gereja. Napa pituhon jadwal penabalas situa Manang Penetua Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pertemuan calon situa dohot keluarga jam 8 WIB sekaligus ibadah pasahaton baju tohonan dohot general repetition Manang GR. Di Minggu tanggal 2 Juni 2024 di ibadah jam 10 sada WIB di Patupa Huriata pada balo situa tu sia halak laho marhobas di HKBP Sutoyo. Napawaluhon seminar parenting dan aktivitas anak bersama BPK Gunung Mulia Minggu 2 Juni 2024 dalam rangka kerjasama HKBP Sutoyo dohot BPK Gunung Mulia naik patupahon seminar parenting dohot anak sekolah minggu kelas 4, 5, 6 jam 9 WIB sampai dengan jam 10.30 duksipul ibadah sekolah minggu dohot tema aku berani jujur aku berani disiplin merdomu tu seminar i BPK Gunung Mulia mabahen stand penjualan buku rohani di Jolo di gereja HKBP Sutoyo napasiahon persembahan syukuran bulanan Minggu 2 Juni 2024 di sudi ibadah papungu peliat tujulun ilanggatan dohita marhiti amplop ucapan syukur bulanan tu gereja las marohata pasahaton pasapuluhon kunjungan gereja Minggu tanggal 9 Juni 2024
Rodo tamu ni huriata sian HKBP Kaliwungu Resort Semarang Huhut maddohoti ibadah jam 8.30 dohot jam 10 sadawib laos patu begehon ende puji-pujian marhite-hite kor huhut mangido pangurupion laho pembangunan gereja HKBP Kaliwungu torop nasida 20 halak niuluhon ni pendeta Patuan Hotman Simatupang MTH napasapul sadahon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo Minggu 9 Juni 2024 Dewan Diakoni Marhite seksi kesehatan HKBP Sutoyo naing patupahon pemeriksaan gula kolesterol asam urat tekanan darah tensi pembagian vitamin obat darah tinggi gula darah kolesterol dot asam urat khusus turuas naung somal minum obati. Pemeriksaan dimulai jam 6.30 sahat tunasidung hobar tu persediaan ni alat dot vitamin. Turuas naneng maddohoti pemeriksaan pengecekan asa berpuasa 10 sampai dengan 12 jam. NB akar ruas naung adong kartu berobatna asa dibuan. Pengecekan dimulai jam 6.30 ruas naneng maddohoti ibadah jam 8.30 nunga boiro jam 6.30 napasa 10 hon sumbangan di jalur sumbangan sian keluarga ha si hombing borusi tijak sektor warung gudeg bunga altar Minggu 26 Mei 2024 hamulateon di pasu-pasu ni Tuhan malum sian parsahiton lahu pasiko potik tingon boy mata jahat di titik cetak dohot barcode naung disediahon huria songonima sahak ni titing di minggu ta sadarion tabigi kur
Maredehita laos tapapunguma pilihan sada A, sada B. Ama anato
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Dihita damang dot dainang, hatani debata di minggu ta sadarion, tarsurat sian Yesaya onom, mamuka sian ayat sada saat rodi di ayat walu. Songonon ma didok disi. Di tahun hamamate ni Raja Usia, huida Tuhani hundul di atas habangsa na timbo, jala namar mulia, jala akka rambu ni pakaianna manggohi bagas joro. Jongjong di atas na suru-suruan serafim, akka namar habong onombe, dua makup kupi bohi nasida, dua makup kupi pat nasida, dua makabakon nasida. Jala marsi jowon manasida songonon, nabadia do Jehovah Sebaut. Gok hamuliaonna liat portibion. Jadi humuntal ma akka ojahan ni tiang sian sohara ni naman jou. Jala gok timus joroi. Dungi hudok ma, marjea maau, nunga mago au, ay jolma parbibir naramundo au. Jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramun au maringan. Ay nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Zebaot. Dungi habang masada sian akka suru-suruan serapim mandapoton au. Jala di tanganna sada batu arang negara. Na binuatna sian langgatan dohot gatsip. Jadi di jama pamangatku jala didok. Idama ondo naman jama bibir ni pamanganmu, paboa naung ni utsat utangmu, jala naung hinukupan dosam. Dungi hubege masuarani Tuhani namandok, ise do suruh honokku, jala ise pardalanan nami, jadi nikuma, disondo au, suruma au. Ima sahatna, dihita damang dot dainang, marhite turpukta sadarion, ima taringot tu sad panjawon ni si Yesaya. Alai adong do na menarik, na boy gabe parsiajaran dihita damang dot dainang, marhite turpukta sadarion. Adong dua parsiajaran tu hita, na parjolo ima taringot tu mingguta sadarion, minggu Trinitatis. Lapatanna buasa dibahen turpuk taon di minggu Trinitatis. Ahama hubungan ni Trinitatis doho turpuk taon. Alana molohita mamereng ay Trinitatis pe produk di dung perjanjian baru do. Alai turpuk ta sadarion ima pada Narobi perjanjian lama. Buasa dibahen UM, anggota-anggota ni gereja UM, United Evangelical Mission, taringot tu turpuk ta sadarion. Yesaya onom ayat sada sahatu walu. Dihita damang dot dainang, jala ido sipata sukut-sukut ta nagodang sian halakan. Taringot tu Trinitatis. Jala molo arus bawah gencardo taringot tu serangan tu hita taringot tu Trinitatison. Alani sasitongna ikon taatu sido Trinitatis. Nang peholan sebatas dang mendalam alai ikon adong parbinotota taringot tu Trinitatis. Jala sasitongna dihita damang dainang. Molohita halak na porsea. Berarti adong tondi parbadia laho mangurupi hita asa boi mangatusi taringot tu Trinitatison. Dihalakan dang masuk akal, alai dihita masuk akal sekali. Masuk akal sekali. Jala ondo Trinitatison.
Hea mahusukun tu aka anak parguru malua, akana di sekolah-sekolah negeri, di tingkat SMP sampai di tingkat SMA, mereka sudah berdebat soal agama. Bahkan hata nadi haruar sian nasida halakan justru gabe cenderung ke kritikan, hinaan, satir. Masa Tuhan beranak? Kok Yesus gondrong nina? Ido umbahen gabe adong ma guarna gojes dangi. Gondrong Yesus. Itu semua muncul dari wacana-wacana yang berkembang. Apalagi molo di sekolah-sekolah negeri. Alani dihita songon natoras. Ikon terparsiajari do yana kota. Asa adong pangatusionna taringot tu trinitatis. Asa unang gabe dibuli nasida tu halakan. Sada modal. Dan tidak ada ketika kita percaya Roh Kudus, tidak ada yang bisa mengalahkan kita. Trinitatis. Jala sukun-sukuni sipata. Adong do Trinitatis di pada Nairobi. Adong do doktrin Trinitatis di pada Nairobi. Memang molo Trinitatison sada dogma deh, doktrin. Alai pangatusion na borhat sian bibelta. Jaladang holan sebatas di padan nem baru. Alai sian penciptaan pe. Nga adong buah-buahna. Nga adong inspirasina. Laho makatai taringot tu Trinitatis. Hea hita membege bahwa Tuhan menciptakan manusia dengan rupa kita. Dengan rupa kita. Buasa didok tebatai hita. Buasa dang didok dengan rupa saya. Berarti dari situ Tuhan Allah Jehova berarti sudah singular, pluratif. Dia satu tetapi banyak pribadi. Suang-songoni diturpuk tasadarion, dihita damang dot dainang. Sadar nama cai menarik do, buasa dibahen taringot tuturpuk tasadarion di Minggu Trinitatis. Alani adongdo sian halak Kristen Yahudi sian secara turun-temurun namandok na dibereng Jesayaon dang debata secara tanda kutip dah debata do na dibereng alai na dibereng nasida ima Yesus Kristus. Jala ondo tradisi lisan sian halak Yahudi na Porsea. Ido umbayan halak Yahudion say jot-jot do godangan di ponggol aka turpuk nasian Jesaya taringot tu Mesias haroroni Mesias. Jalana tarsurat tradisi lisani tarsurat sian Yohanes 12 ayat 40 sada. Dikatakan Yohanes, hal ini dikatakan oleh Yesaya. Ini Yohanes yang menulis. Hal ini dikatakan oleh Yesaya karena ia telah melihat kemuliaannya dan telah berkata-kata dengan dia. Dia di sini satu perikop ini dia menggambarkan Yesus Kristus. Jadi sebelum perjanjian baru Yesaya sudah melihat seorang sosok
seorang sosok nang pedang dibahen guarna Yesua, dalam bahasa Aramik Yesua bin Yosua, alai yang dibereng si Yohanes, si Yesayaon satu figur seperti Yesus dan Yesus. Alai karena Yesus itu adalah penamaan di bumi. Yesus adalah penamaan di bumi. Ketika dia turun menjadi manusia, diberilah nama Yesua, Yesus. Sehingga Yesaya tidak mengatakan bahwa itu Yesus, tetapi debata Tuhan. Ido umbahen marhite turpukta sadarion di ayat sada dot ayat 5 dihita damang dot dainang. Takas do disitarida na dibereng si Jesayaon. Di tahun hamamate ni Raja Usia, huida Tuhani hundul. Jadi pamerengan ni si Jesaya, mamereng debatai hundul. HP tiki si Musa dot si Abraham debatai holan sebatas api dot aka simbol nana asing angin. Alai molo dison takas dibereng hundul. Roh mana yang bisa duduk? Berarti na diberengon sada figur don. Figur di atas habangsa natimbu, jala namar mulia, jala akar rambu ni pakaianna. Berarti mar pakaian do nasida. Pakaian. Adong do dipake. Molo ruah dang mar pakaian nasida, molo roh. Namar pakaian ini justru pasti person, figur. Jala di ayat 5, uptakas muse didokon si Jesaya. Dungi hudokma, marjea maau, nunga magu au, ay jolma parbibir naramundo au. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir, naramun au maringan. Ainunga di ida akamataku Raja Jehovah Zebaot. Uptakas do di ayat 5 disimpulkan dung dibereng nasiga hundul adong paheanna dibayan ma kesimpulan nahu berengon raja don. Raja. Berarti molo tabayakon, molo tadokma, raja. Berarti di kiri kanannya adong suruh-suruan, adong mahkotanya, dan sebagai macam. Berarti sosok figur don, person. Ido umbahen damang dohot dainang. Di dok tradisi ni Yahudi, Kristen akan naporsea. Yang dilihat Yesaya, termasuk masih Yohanes Mandok, yang dilihat Yesaya ini adalah Yesus. Yesus. Jala disonpe damang dot dainang, takas, Jesayaon, adong dosa ada konsep dinasida jala sian natar surat, sian Jesaya sada satu akhir, taridahiando sudah ada benih-benih taringot tu Trinitatis,on. Ima songon natar surat di ayat Yesaya 48 ayat 10 onom. Didokon songonon.
hamu jumonok tu au, tangihon hamu maon, sian mula-mula dope dang dung hudok di sihabunian, olat nitik ki hajadianna, nunga di si sian hian au, alai anggon wae, disuruh Tuhan Jehovah dohot tondi nai au. Disuruh Tuhan Jehovah dohot tondi nai au. Buasa dibayan hata dohot dan Jehovah dohot tondi nai. Berarti dua pribadi yang berbeda. Adong Jehovah, adong tondi. Onma goarna hipostasis. Bahwa satu tetapi memiliki tiga pribadi. Jalan natar surat di Sada Musa di Dokon, Tuhan itu ehad dan satu alai tunggal. Esa united bersatu. Jadi dangadong mandok Tuhan itu satu. Jadi dihita damang dodainang, dihita akan naporsea. Tidak ada yang bisa melawan Trinitas. Bagi kita yang mengerti dan kita yang paham. Dan jangan pernah kita digonjang-ganjing keyakinan kita karena sebuah doktrin yang mereka tidak anggap tidak masuk akal. Tetapi justru karena kita sudah diberikan Roh Kudus, maka kita menjadi mengerti. Kalau ada satu, berarti ada dua dan tiga. Dan tidak mungkin Tuhan mengatakan bahwa Tuhan itu satu. Satu muncul ketika ada kamu dan mereka. Mulodang adong jolma, boido dohononi debata, au esa. Dang boy. Ya berarti holan salah gimana mai? Ikon adong do kamu dan mereka, sehingga saya bisa mengatakan aku. Ido umbahen di dok tikis pajupang dot si Musa. Asyer asyer. Aku adalah aku. Aku adalah aku yang berbeda dari Tuhan Babilonia. Aku dan aku yang berbeda dari Tuhan yang lain. Aku. Esa. Alani i dihita damang do dainang takas do dison sian pada narobi pe. Nunga tarida. Trinitas ni debata. Molo doktrin Trinitasi merangkumkan, dohot menyimpulkan. Jala ido sada sumber sian bibelta do damang dot dainang aka naporsea. Buasa adong Trinitas karena dia punya pribadi dan punya tugas untuk satu tujuan, menyelamatkan umat manusia. Napa duahon dihita damang dot dainang, naboy gabe parsiajaran dihita ima taringot tu habadiaon. Takas dison didokon, nabadia, Jehovah Zebaot. Jala didok toluhali, buasa didok toluhali. Ima taringot tu Trinitas, alani adongdo Trinitas. Tidak ada di Alkitab ini yang serba kebetulan. Alai sude adongdo lambang. Sarupa matiki ujami tahun buasa 12 murid ni sisian ni Tuhan Yesus. Bukan kebetulan daung. Alai melambangkan 12 ni bangso suku bangso ni Yahudi 12 suku. Jadi tidak ada yang kebetulan. Sarupa dot nabadia. Tolu hali.
Ido umbahen molohita terakhir mengucapkan setelah pasu-pasu, tolu hali do hita mandok. Amin, amin, amin. Tolu hali. Alaniaha lambang Trinitas, Tritunggal ho tulu sadai. Jala ondo napaduahon habadiaon. Headok salah seorang tokoh reformasi di dok Nasida Ima Johannes Calvin mandok pengenalan terhadap Allah akan menentukan pengenalan diri kita. Pengenalan terhadap Allah akan menentukan pengenalan diri kita. Lapatan di son buasa do adong birong alani adong do botar. Buasa adong botar alani adong do birong. Molo dang adong hamu sude di son, ulan au jong di son. Au dang didokon birong. Daong. Alai molo au di samping di lambung ni halak Afrika, didokon au botar. Dangi alani di sondo sada pengenalan pangutusian tu taringot tu dirita. Ise dosa sitong na dirita damang dot dainang. Molo pajupang hita dot debata nabadiai. Maka yang pertama adalah seberapa terhinakah kita. Seberapa berdosanya kita. Ido umbahen damang dot dainang disuruh Martin Luther dohita asa jot manjaha sola skriptura Bibel asa taatu sido natutui supaya kita tahu yang benar itu mana. Adong dasen, adong dasolen ima bahasa hukumna. Kita tahu seberapa dosanya kita. Ido umbahen diakui nasida do Jesaya dosa mardosa do nasida dang layak songon pandok ni sisian ni Tuhan Yesus menyentuh tali kasutnya saja saya tidak layak. Unang hita pajupang dohot debata gabe jago-jagoon dang boy songoni mulu martang yang hita saya tidak salah apa-apa Tuhan dang marsalau itu tudo nahulau ni tidak semua sumbernya dari Tuhan dang alani halak gabe salah hita daung moloi hukum portibion dei alai alani debatado alani uhum ni debata taboto salah do hita manang daung. Salah dohita manang daung. Kalau kita sudah mendapat pengertian untuk memberikan baju kepada sesama kita, alai dang tahu laun, kita salah. Berarti boima mardohonon, mardosa hita. Ido umbahen molohita membuka damang dodainang mamuka jendela dilas niari dangi tortarida do akka debu-debui namar habong tarida alai dung tatutup jendelai tidak terlihat debu-debu yang naik tetapi ketika kita buka lagi sinar itu kelihatan lagi kita karena teranglah maka kita tahu kejahatan. Ido naparjolo damang dot dainang. Jalan apa duahon. Karena teranglah kita tahu dari mana asal kita. Alani pajupang do si Jesayaon dot debata gabe di boto nasida ma. Berarti saya bukan warga bumi ini. Saya dilahirkan karena Tuhan.
Dan karena Tuhan maka saya meminta supaya saya diutus di sondo au, suruma au. Kita diutus, ido umbahen damang dot dainang. Hita naung dipilit debata, gabe halak na porsea. Porsea do hamu manang daung. Porsea do? Manang baligi hamu. Ikon porsea do ba? Sadia penduduk bumi. Sadia penduduk bumi. Marap sadia. Mulu Indonesia, sekitar penduduk Indonesia 200 jutaan. 210 dangi. Halak Kristen 3 halak. Halak ngaporsea. 3 halak. Sekitar 5% bu itu, 30%. Lobi. Berarti itulah yang dipilih Tuhan. Itulah yang dipilih Tuhan damang dot dainang. Hita na pinilit debatado hita. Kita itu dipilih Tuhan. Buasa hita tubuh sian natoras ni halak Kristen. Buasa do hita satu sonari. Tong do gabe Kristen halak na porsea. Itu semua karena kehendak Tuhan. Ido umbahen molo tabereng torangi. Ikon taboto do hasalaan jala ikon taboto do bahwa saya ini adalah warga negara surga. Dan warga negara Portibion. Kewarganegaraan kita, asal kita adalah dari surga. Alani adong do sada pengutusan dihita damang dot dainang. Asa badia Portibion. Nabadia do Jehovah laho mambahen badia di Portibion. Alani marhite turpukta sadarion damang dot dainang sada pangajari dihita, pangajarion tuhita asa tongdo ikon badia hita. Unang tabereng alani au pandita alani dohot rekan nami situa, wah berarti holan nasida do badia daung. Sudah hita badia do. Ido umbayan au porsea tuton di perbadia jala adong. Sada huria nabadia, huria hatopan hala Kristen akana nabadia dang didokon di siti. Akka parlado dohot pandita dohot bibelfro dohot diakones nabadia daung. Sudah hamu badia. Jadi jangan membagi dosa itu molo hamu ruas bui, molo hami parlado dang bui. Gedang adongi. Kalau kita kudus berarti apa yang dilanggar, yang tidak boleh bagi Tuhan, berarti semua kita tidak boleh. Unang molo ruas bui do hamu minum bir. Molo pandita dang bui minum bir, parlado dang bui minum bir. Ya kalau bisa, kalau tidak, titik. Dang bui tawar-tawar. Tidak ada dosa untuk pendeta, dosa untuk sintua, dosa untuk ruas, dang adong. Kalau dia berdosa, kalau dia tidak, ya tidak. Alani dihita damang dot dainang ikota jaga. Habadiotai alani nunga di sesa Jesusi hita. Amin. Martang yang mahita. Mandok muliate upasat hami Tuhan. Ala dileokodo hatami Tuhami. Boy hami marsaur dot hatami. Pasu-pasu jala pargogoi hami sudi Tuhan. Talu mobi na marpungo sadarion Tuhan. Dohot na menonton secara live streaming. Asa unang liluha porsion nami. Taringot tu Trinitas. Alai boy magabe sulu-sulu nami Tuhan. Lao mandalani di ngolup siapari. Song-songoni Tuhan
Hami namar pungu sadarion, pasu-pasu mahami sude Tuhan. Lehon hai pason di hami. Jala tambahi akar rezeki di tongka-tongka keluarga nami be. Udang doa ke perikilo nami Tuhan. Aiho matok tong. Pelengkapan Tuhan, sempurnahon Tuhan. Alani Yesus anakmu, Yesus Kristus Tuhan kami. Boleh hati Tuhan, di bagasan Kristus Yesus, martang yang kami tuho. Amin. Marende hita los tapapungu pilihan 2A dohot 2B. Sangat didebata ama, sangat diananai, nang ditoni parbadia debata nasokari. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng nai. Puji Raja si parholong si paruang jolmai, napa tahun hitabongon tua Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja natar silangi. Puji Raja sian surga, Raja dimuliai, Raja disalut bangsa, Tuhan asun sangapi. Langit tanah saendehon, sangap digoanai.
Debata ama sangabdi anak nai nang dito di Parmania Debata na sokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng naik. Jongjong Mahita. Hasangapon saleleng na tarbigeni surgoi. Masaringan do suara ni natino panai. Haleluya, puji Tuhan, Debata na sokali. Tapasat ma peleton tu Debata martang yang Mahita. Ale Debata manamina di Banua Gijang. Odo haroruan di saluhut seleon-leon nadengkan dot nasa ulibasa nameliutus upasat hami masian elehon mi tuhami pelayan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar sayang hami pelayanon patilmbun harji jolmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalam hutanda hami godang ne selelehon mi tuhami asalam girgir hami mandok nguliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tonironi pamataku osadongot gogoki roni salut ataku upasahani Alea manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya sahut malomom roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami, unang hami tugio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho donam puna arajaon dohot hagogaon rodia sangapon saleleng nileleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tuton dim. Amin, amin, amin. Dihamu sudah damang dot dainang namat pungusa darion dohot na menonton secara streaming hami sian parlado mandokon. Selamat hari Minggu madihita salutna. Horas. Godang dipasui ilehon Tuhani.
kasih marhite anak mi jaloma puji oki sesusi paluai boy abo motu surgoi manidah sangapon mi tondong na ale paloson rohaki alay na umuli boyau anak mi jaloma puji oki Yesus si palu